Tere päevast, Velko uudiste toimetuse poolt. Velko esindusmeeskonda ootab sel laupäeval ees printsipiaalne kohtumine linnarivaali Tamme Q21 meeskonnaga. Liigatabelis on meie mehed hetkel neljandal kohal. Väga lähedal on nii teine kui kolmas koht. Kindlasti on püütav ka liiga esikoht. Sel nädalavahetusel vajavad meie mehed punkte ja tähtsa mängu eel oleme kutsunud stuudiosse eksperdi, kelleks on esindusmeeskonna mängija Mark Oskar Arst. Tere Mark Oskar! Tere! Nii, viimati siin Holmbargis Tammeka U21 meeskonnaga mängides pidime suure publiku ees vastu võtma 1-2 kaotuse. Mida teha sel korral teisiti, et võtta revanš? Noh, eks seal oli ka niimoodi, et meil löödi need kaks väravat üsna kiiresti, et võibolla jäime üks löödi esimese poole lõpus, teine kohe teise poole alguses, et võibolla jäime natuke peale 1-0 juhtima minekut nii-öelda kas siis loorberitel puhkama või siis jäime lootma, et mäng on tehtud, et oleme oma vigadest õppinud, proovime keskenduda terve mängu või noh, peamegi keskenduma ja siis ma arvan, et siis tuleb võit koju. Selle kuu alguses oli meie meeskond ju väga hea soos. Kui lausa 5-0 alistati Kuressaare. Sellele järgnes aga koodise paus. Kuidas võiks see meie mehi mõjutada? Võib sellel olla selline negatiivne efekt, et see tõmbab meie hea hoo maha? Või vastupidi, oli meestel hea hetk, et puhata ja ennast koguda? Ma arvan, et koodise paus on pigem ikkagi positiivselt meile mõjunud. Poisid on saanud mentaalselt esiteks puhata natuke nädalaega just jalgpallist. Olen teinud trennides rohkem füüsilise asju, jookse, jõusaali. Oleme füüsilist poolt arendanud selles mõttes, et ma arvan, et see koondise paus tuleb väga kasuks meile Tammeka mängu mõistes ja ma arvan, et paneme oma füüsilise jõus maksma väljakul. Sel hooajal on mängijate suust mitmel korral kõlanud, et võimalusi suudame luua, aga realiseerimisega ei ole võibolla kõige paremini. Kuidas sel laupäeval on? Kas on lootust, et näeme rohkelt väravaid ja meie meeste realiseerimine on nüüd sama tasemel kui võimaluste loomine? Ma arvan, et nagu derbimängule omaselt tuleb üsna kinnine mäng, selline võitlust palju, et ma ei usu, et isegi väga palju väravaid näeme, aga kindlasti ma arvan, et realiseerimine läheb iga mänguga paremaks, seda oli näha kas või Kuressaare vastu, lõime 5 väravat, see on päris hea. Ja lõpetuseks, milline mängu element? Standardolukorrad? Kiirrünnakud, duellide võitmine ja nii edasi. Võiks olla see, mis selles mängus sel laupäeval on kõige otsustavama tähtsusega? Ma arvan ikkagi duellid. Et nagu enne ka ütlesin, et oleme palju eelmisel nädalal teinud oma füüsisega tööd. Kõik on füüsiliselt päris heas vormis. Tammekal ka tuublis üsna noored poisid vastas, et ma arvan, et me võiks just füüsiliselt neist kõvasti üle olla. Ja ma arvan, et selle tugevuse peame maksma panema ja ma arvan, et siis on võit ka olemas. Selge. Edu teile ja aitäh, et tulid täna siia stuudiosse. Aitäh kutsumast. Selline oli Velko uudiste saade täna. Juba järgmises saates vaatame otsaga liigatabelile ja selleks tuleb meile külla järgmine esindusmeeskonna mängija. Kes selleks on, saate teada juba järgmises saates. Meie poolt aitäh ja nägemiseni.